Suaronyo dah, Jim. Itulah deh, nak deh, apa nak tu? Ketek baru ka masuak. Eh, nyo masuak kalau iko nyo kan bisa diputa-puta deh. Ha, ha. Ha, baragadang deh. Dikocoknyo, baraia. Suai dinyo sadonyo kan kalau iko kan nyo. Iya, saketek kalua. Dah. Dah. Woi, manga dalam ko? Eh, stop, stop. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Ini ko jo bali dah. Ya, ini bali. Wah, wah, wah. Dah. Eh, apo, Bang? Nak buka dah? Ayo, kadai nak buka ni doh. Urangnyo pai libur. Tapi entahlah, keceknyo satangah hari nyo buka kini. Ndak udah apo? Ndak buka. Alun tu dah. Kok lai kalai santa lai mungkin. Mambali barang dah. Eh. Ah, cubolah beko anta lai. Oh. Beko buka dah. Ah, yo. Ko sia ko? Sia ko? Calon urang rumah dah. Agiah lah makan dulu lah. Bawa lah nyo pai makan dulu. Yo dah. Lai makan. Bawa lah makan dulu. Yo, makan dulu deh. Lai ibo ah, latiah lah bantuak eh. Yo. Ah, bawa lah makan dulu. Oh, yo dah. Beko lah agak sajam lai, caliak lah mari dah. Ado dah. Ado. Yo, ado kadai situ. Ini buka dulu. Eh. Eh. Ma kadai dah. Wah, ah, lah, ado samba dek. Baluik masih ya. Ayo, ado baluik situ dek. Ah, batua aja kecek udah tadi. Dia lagi makan, cak baluik makan kan, ya, isi dia situ. Kuri bana dek, Bang? Ado samba baluik mah, baluik masih ado siko. Ada. Ado samba ni. Lai, ado samba ko, samba ko dah. Ado baluik ni. Ndak ado baluik doh. Baluik sapek ado. Baluik kariang. Ndak ado doh, sapek adonyo. Ado. Kan selah yang ado ni. Ado. Alah. Ado selah. Yang ado sini. Dah nak makan. Yang ado sini. Selah makan udah. Idang dah. Idang. Yo, yo. Yo, yo. Mula lu. Sinjong. Alah. Ni. Dah jadi makan tu ni. Aia putiah sudah duo dulu ni. Eh, kaliran. Ah, tu, aia tu di situ ah. Aia putiah sudah dulu ni. Tu nak makan doh. Talai ni. Ate-ate ah. Nggak ada orang lalu indak ah. Yo, aia putiah lu. Iyo, ya. Lah minum. Aia lemo di, Pak. Untuak banyak beci, makan jak. Aia putiah tu. Makasih lah dalam. Bini je lah gaya tu. Bini cewek. Bini, Pak. Cewek ke ndak? Siap minta nasi, ndak jadi, aia putiah je. Gaya. Ya, nak malu kan. Padak. Padak je. Cuba lah taluk dalam itu. Gaya je banyak, ya, biar ya. Pisang. Dia duduk. Ayolah, rasa. Talai lah. Gaya bini bayo ke? Pacik-pacik tu. Ndak gaya bini ngeri. Gaya cewek je. Bantuak artis lah gaya. Artis banyak beci. Makan indak. Dia pacik-pacik tangan. Lingaman nak jadi ayam. Kok kanyang dia pacik-pacik tangan dia nak. Ya, iyo ni, kadang ni. Oh, iyo. Kanyang. Iyo tu, Mak. Kanyang dia pacik-pacik tangan dia. Pidil. Cak-cak nak tahu sajo, Piak. Nak malu ke tu. Tumpang duduak sajo, Mak. Iyo, pilah, pilah ka WC lu lah. Harus ado buah. Iyo. Harus ado pisang situ nak tu. Ado teman gini, Pak, aneh-aneh lah. Iyo. Ambil-ambil je. Ado je urang bali ko. Jaleh-jaleh se lah, kok ka tempat duduak, tempat duduak jaleh-jaleh se ko. Cecak bisa nasi lo lai kan. Baju balik kariang lah. Iyo. Carinyo ndak baju. Ndak ado, iyo. Untuang ni ciek ko, urang bali ko, kak do ciek lai kat karuang tu. Tulis urang tu ko. Kada mangan dah karuang. Ha? Dia pada duo dah panik, ciek dah panik. Dah, dah, minum lah aia putiah tu dah. Ya, anjing lagi racun tu, Jar. Racun, racun, dia, macam tu jadi je. Buat dikecek-kecek. Bangga lah je. Nak pasan saya kopi dah. Ni ada. Ni, ya, ya. Ni, kopi setengah ni. Kopi. Ya. Setengah ciek ni. Punya setengah. Lagi garam. Oh, lai minta kopi nyo dah. Ai. Malunyo mah. Kalau kecek-kecek tadi malunyo minta kopi. Ah, urang itu mah ado malu. Yang penting itu paralu, paralu duo. Tanyo lu Piak, lai ndak butang lo kopi biko tu? Butang cek udah. Butang dah. Lai ndak butang. Tidak tu, Bang. Awak kan ada apa dah? Pacik tu dah ka tangga, Pak. Sini. Oh. Kan indak. Talai ni. Ang kadai lamak nah. Bawa isi ya. Ambiak cok kadai paneh. Irang ya. Irang. Buleh kena. Ah, buleh ya. Buleh lek. Buleh ya. Welcome. Buleh kampuang. Iyo. Welcome. Eh, ini yang sebenarnya dengan orang. Dekat NY. Dari kampung NY. Masiko. Ni santai ya, nak terang ngacak, nak tahu je kecil, Pak. Ni, ni. Gigik lah aia putiah tu. Kunyah, kunyah. Kunyah, kunyah. Tu. Tu, ni, ni, model. Antuak dia lah. Angik baru. Angik baru. Gaduah urang kadai lalok seh. Kan. Sakik paruik dah. Hah? Ma WC siko, di balakang. Sesi tu deh. Yo, sakik paruik. Ado pailah ka balakang ado mah. Surang se deh, yo. Dia pailah, dia pailah ka balakang lu. Si itu pai itu adek sorang lu. Mana ni? Mai. Bu, di ma WC, Bu? Caliak se balakang tu. Eh, sakik lah paruik ko. Cirik tu gak ah. Makan indak sacirik tu lah, ya. Iyo. Ayolah. WC. Mau aia gadang lah situ. Eh, lamo nah sadek ko. Ha. Dah bisa. Eh. Tunggu ciwik ni tak? Lamo, lamo wah. Masuk lah mesti ciwik nak. Padahal ketek banyak lamo lo cirik dah kan. Makan indak lo tu dah. Ah, yang dibuang lagi. Belakang. Doso-doso, Pak. Ha. Keran tasumbek dah. Hah? Keran tasumbek. Dia kacau aia tu. Tasumbek nyo, nak nemu nyo kalua aianyo do. Adek cubo lalu, bisa. Caliak lah santa lu. Cubo lalu, cubo lalu. Cubo lalu. Beko ndak lo namo. Ai, cubo. Apo nyo beko deh? Adek, cubo lah mah. Terus kok. Ah. Ah. Dah. Ah. Keran tasumbek. Apo lah kecil lah apo nyo? Ndak namo ado, caliak lah santa. Iyo, adek apo sih mah? Apo lah iyo bisa adek tu mah. Ndak namo nyo kalua tu. Cubo lah, cubo lah dulu lah. Bisa tu mah. Beko ndak bisa apo nek di? Beko ado touring ko. Apo lalu lah. Di. Nah. Eh. Dah. Ndak namo kalua doh. Ndak namo aia kalua doh. Lah dikocok kan, nah. Alah, lah dikocok ndak ado kalua. Ah, cubo lah pulek beko dah turik ko. Pulek dah turik. Turik beko yo. Turik, dah turik ko. Sakik paruik ah. Yalah. Nga ciwek buliah baliak. Ragu pula. Ah, buliah baliak, buliah baliak. Ni kode, kode. Curiga, Mak. Mesti ado urang lakang. Ado urang lah. Tu manganyo buliah baliak tu, si macam apo tu. Kalau macam rumah apak tu. Wah, dituruik tu dek jantan tu situ ah. Nga tu piak. Atau dia jantan tu lah, icik. Mesti dalam pintu. Lai. Kunci, pakai kunci pintu. Yang jantannyo nak minta izin ka piak tu dah. Makan ya, Kak? Kanyang, boleh. Kanyang, siap makan. Wah, baliak. Saya dengar, eh. Ha. Dah. Baliak, baliak. Tak mongak. Iyo. Gak ili. Dah, awak curiga, mah dah. Gak ili. Baliak, baliak, baliak. Dia nak do niatnyo tu. Tak tahu. Yang padusinyo, dia baliak-baliak ni ka piak kan? Masuak lah mesin nak. Masuak lah mesin tank. Masuak lah mesin tank nak. Tengok dah lalu. Cuci. Cuci. Iyo, mana tahu kan? Ha, ha, pai nyo liak tu. Ha, dah lah. Nga ko. Nga salah ko bantuak rumahnyo siap. Agak ngongok-ngongok tangguang, nampak tak? Ngongok tangguang kan ilang. Kau nang kalau mak dinyo, saya kau mapiak. Rumah-rumah kau piak. Kadai-kadai si piak. Piak. Inyo orang ecek bayi. Tibo. Nah. Nah, ndak buliah baliak je lah dia, Cip. Wah, cek lah. Cek, Cip. Oh, dia manga-manga je beko. Alah, cek dah. Biarin jago kadai. Dekek ma WC, piak? Caliak se suduik sabalah kida. Oh, yang lain masih yang lamo kan? Ya, ya. Ah, Cip. Kau lah aman udah dah, Cip. Aduh, aduh, ni aneh, Pak. Piak, entah piak. Dia tak. Eh, ada. Alah lah karajo di balakang. Macam-macam nyo tangani kali dia. Tangani kali. Dah, iko dah. Marilah dah. Marilah. Kuah, ndak namuah kalua aia tu. Masuaklah dah. Eh. Nyo lah bapan nyo tangan, ndak lamo nyo kalua tu. Jadi, ya, apo masuakan saketek? Dek gadang bana iko, iko ko. Iyo, masuak ko kocokan saketek dia. Tu iyonyo ko saketek kalua. Tu baru diputa, diputa-putaan kan. Ndak masuakan iko dulu, masuakan lah lembek-lembek. Iyo, iyo. Tu dek gadang bana tu mah. Ma WC ko, Jim? Lamo ni yo. Iko dulu dimasuakan, baru diputa. Ah, pada dia lamo diputa-puta kan. Aduh, nampak. Suaronyo dah, Jim. Itulah dek, nak dek apo nak apo. Nyo masuak, kalau ikonyo kan bisa diputa-puta dek, dek. Ha, bara gadang dek, dek. Dikocoknyo, baraia, suai di nyo sadonyo kan, iko kan nyo. Dah. Woi, manga dalam ko? Eh, stop, stop, stop. Oke, oke, woi, ya, belum. Manga tu, dah? Hah? Eh, ampun, dah. Wah. Dalam WC ado manga, ya, wah, wah, wah. Udah. Tunggu dulu, tunggu dulu. Oh, manga, manga tadi tu? Awak mapaleding lah. Oi, kami. Inyo tukang ledeng ko. Inyo tadi pai mancari bahan ka toko sabalah, yo. Ndak ado kami manga-manga, Jim, tukang ledeng, Jim. Ko masalah ko mah, Jim.